Anyalaki din! Alaysa, si kabay lang ti makam mo diti pwesto ka. Ada pa panag. Papanamanan ay manong. Manang kunam. Mamin ano ka nga isuro aday tati awag mo kanya. Ngam apay saan mo ama iruwam. Nagrigat mo't ngamin manong. Lalaki kamot latang amin, uray anya ter aramidem. Kaya't mo tay katin ka trabahador ko? Ah? Ay, kwa. Saan amanang? Amumot ang nagrigat ang sapol iti trabaho. Mabuteng ka matlagayang. Kung nakarigrigat kang isursuro, anya laki din. Alamanang, laglagi pag-akanayon, amanang tirumbang ngayawag ko kan ka. Tapno di ik-ikaten at trabahador mo. Hi, beautiful. Gumatang ka ka di iti pagpapintas, sir. Saan nakabakla niya? Nukas na, anya nga rod tigatangin nyo. Pagpapudaw? Ado ti rejuvenating set me, sir. Agpili kayo laang no anya ti kursunada yo. Ado mo ilaang ti sabon mi apagpapudaw. No ibagak ngay asika ti kursonadak. Sa anak met a for sale, sir. No saan ka for sale? Anya ka nga rod. Daniel, my love. Adda ka matgayam dito eh. Nabayag ka din, ngururayan na. Ada ka matgayaman. Sa dino tinapnapanam. Apay, agselos ka ka di. Ikanak man kiti iti kwarta. Pangusarami ti kwarta. Ada kayat ko agatangan. Sige, umay ka. Tama pang tagatangan, ti kayat mo agatangan ako nam. Ala, mapantang aro din. Alaysa, agbantay ka na laing, ha? Sana day ta makigargarampang ti customer ter aramidam. Che? Ala, umay kan love, mapantaan. Siya pa'y ita tigarampang. Naglawag mo't nga iso tigarampang. Yaks, kukwartaan ti lalaki. Hay, unay lakit din ayaday ta abakla. Nagwapo abakla, ngam kukwartaan ti lalaki. Imbag ta saan amabangkrap, gapo iti kinalaing nang aglalaki. Hay, anya lakit din aya, day ta abakla. Itatanagatang tanti kursunada mapantalon kan jacket. Sa dino pa iti kahit mo papananta. Mabisinak. Mapantamangan iti paborito ka restaurant. Sige, amin na kayat mo, ikarigatak nga ipaay. Ngam pang-aasim kumamot tadi na kluklukwan. Kaya't ko asyak laang ti babae, ti biyag mo. Siyempre mata. Aging ka ama ipapaay mo amin nakasapula. Si kalaang ti bakla iti biyag ko. Anya lagit din. Anya ti kunam? Bakla? Wen! Saan ka di aday tama tipod no? Ay, diya kaya't ading ganda itang. Kayat ko ading gana babae ko ng kanya. Ala, babae no babae. Mapantang araw doon iti restaurant ta kayat ko. Taijay ti pangananta. Anya lagit din. Hoy, siga babae. No umay ni Daniel dito yung awanak. Saan ka ang makigargaramping at kan ko anak? Gaputa ka ayan-ayat ko ni Daniel. Ni, sa anak mo't ang makigargaramping at manong. Ay, manang kunak ko ma. Aglibak ka pa'y laeng. Idinto ang nakita ka maya, ti panangisa mo kan ko anak. Takunak no customer ang gumatang. Ngam lalaki mo't gayam. Wen, kat itatamu mon, likli ka mon ti makigarampang kan ko anak. Pagtugawom laeng kat pagurayam kasjay. Win amanang, jak mo't lapagan ano day jay alalaki. Anya? Agin-agin ka pa'y laeng. Anya kumati saan mo ang pangayatan kan ko anak kat nagwapon tupay. Awan mo't kwartak nga itad ko kan kwa na. Saan akaslakan ka nga dakwartam nga ititad mo. Impagtamom. Iso asaan munto ang maagaw kanyak ni Daniel. Ay nakukam laeng manang. Jak pagan ano tikas di alalaki. Anya lakit di.
Nasaya at maita, nagawid ki ita arabi anak kaw. Kung naknusan ka manan nga agaway, Apay tatang, ada ka di bagayo? awan nga ron masida. Apay, naibusan dyan ko kininana nga pagpalingken na. Hindi pa imot na panalawas na jay. Apay, saan kayo pa anangan aya? Nangan kamain kanina nang mau. Ngam noodles ti sindamay. Ay, na yan ay iti kastoy. Mala, ikak ni nanang iti pagpalingke na intunbigan. Si Kangay anak kaw. Saan ka amangan? Nanganakon. Nanganam ngay. Kat ijay panganan Ay, imbag kapay tanangan kagayam iti panganan. Di man lap apalan nyo na ko naktatang. Saan kayo na matanagan? Tekan kayo iti igatang nyo iti masidan tunbigan. Nanang, agtuyan ti pagpalingkeyo. Ay na, agyaman anak kaw. Ay, pumanaw ka kadimanan. Wen tamo yung nga ada negosyo nga sa sikaswag. Kaano kan tumanan nga agawid, anak kaw? Saan ko may bagano kaano? Nadam ko maakanayon ti bagim anak kaw. Wen nanang, saan da ka pa kadanagan? Manong Johnny mo't dayta. Ada ka kuha na anak, gwapo ang lalaki. Ay, siyak man ti umasidag ka nakwada. Siyak ti mami serve iti inumanda. Hello sir, good afternoon. Inya ti drinks yo? Evon, di ka kagaya magtrabaho? One manong. Ay, manang ko ng kanya. Gaputa babae tirik na. Ay, sorry, manang. Saan nakadingayam mo iti dahito nakapimpintas a waitress? Iso ni Evon, kaarubag. Kasmatla kanya kapintas. Hi, Yvonne. Hello? Anya ka diti inom yo? One bucket of beer, please. Okay, ma'am. Excuse me alaak ti order yo. Uray mo lay suro ti panagkitang kinevon. Saan ko maakumpurmi ti kitaam? Tadak mo ti nakitaam. Panyalaki din. Ultimo ka di ikikita kiti napintas abalasang kat iparit mo? Siyempre, kaputa masaksakit anak man. Malangaro din. Saanan? Pakabasulan pa'y ultimo ikikita iti napintas abalasang. Kat napintasak mo't Nagkuna. Apay, saan ang naruda na pintas, iti panagkitang? Ha? Ay, ko. Napintas kalatan Anyalakit din. No kasta, adamanen lalaki apag mamauyungan ti anak kaw. Wan nana. Isu amin ti nagbayad iti bilda. Ay, mas asiak matlaang iti anak ko, Ibon. Gaputa kasapulan na pa'y ti aggastos, tapno laang ayatan ti may sa lalaki. Wan nga rod nana. No apay mat kamin akas di ti pan nakaparswada. Nadamat laang kadakwada amang kontrol iti riknada. Kinsaan da ko mga ipalubo sa kwartahan laang ida ti lalaki. Wan nga rod anana. Bagbagaan yo, di anak yo. Ay saan ka nagkurang iti pampagbaga, Ibon? Hagam talaga ang natangkan ti ulo na. Kasano mat ngamin nana. Awan mo ti mangayat kadakwada no awan kwartada. Kasano nga ruda no maibus ti kwartana, di saanin akayat da dya lalakay. Talaga anana, panawan nan ano maibus ti kwarta ti anak yo. Sikaman ti mang bagbagay dya anak mo lakay. Adaman ka no lalaki nan. Sikan ati mang bagbaga, kagura naklaang na bagbaga. Ang mga no gumura kat saan maran nga gaway. Amumay takasta ti inaramid na idi inungungtak. Ay bagbaga amlaang ngamin saan mo nga ungungtan? Ay, nagrigat lakit dahin ti maadan iti bakla nga anak. Kakaiso na lang arudan nga anak ta. Ang bakla pa'y may. Ay kat agiaman talatan Tada anak talakay. Di kan agreklama
Hi, Miss Ana Pintas. Anya ti masapul mo? Mailiwak nga rod kan ka. Iso anak ka umaya. Ulbud ka mat alalaki. Amok mat laang akwarta ti masapul mo. Isungad da ka dito eh. Si Kamat, nagsakit matan, di ba nagsasaong? Kat agpay sumit. Nasakit ka diti kinapod no? Amok ani Manong Johnny ti masapul mo. Ay saan gayam? Ti kwarta ni Manong Johnny ti masapul mo. Saan ka de? Sa dino ka di dayan na ya? Daka mo. Api nga min asaan ka ngagtrabaho. Tapno saan ka adumaw dawat iti kwarta iti bakla. Oho. Agparigat agpayla ang agtrabaho. Idinto nga damat panglakaan. Anya lakit din. Sadot kang arud ano kasta? Sadot no sadot. Basta tinapatag, saan na ka mabannog. Iso asi ka, mangbirok kamatan iti makaipaay iti amin na kasapulam, tapno di ka nagananos nga aglaklako. Nagpintas ka pa yung nga rod, anya lakit din. Ay saanan Manong, kabailak abyagan ti bagik, asaan amasapul amang biro kak iti mangbiyag kanya. Love, madimat ang tirik na. Mabaling ka di akadwan na kagpa-check up. Anya? Ay saanan? Mapan ka, siksi ka. Anya? Awan pa'y panangisakit mo kanyak, man. Na, agpakadwa ka iti sa bali. Apay asyak nga iti pagpakadwam. Asino kumangay ti pagpakadwa ka sa bali. Kat dagiti dadakkel mo ah. Apay di na kaya takadwaan. Kwartak lang ka di tinapatagkan ka. Ada pa panak. Sige, mapanak pa. Amangan numaladawak. Si kapay lang di mag-amol dito yung Eliza. Mati nga mintirik na. Aywan amanang, agpa-check up ka. Iti kasta, masigod no anyaman day tarikrik na. Alang Rod, agyaman na kiti concern mo. Ni Manong Daniel ngay, sa dino ti ayan na, takaduan na kakuma. Tiyawanan pa na lalaki. Tinakit din kaya takaduaan. Mangi paneknek at tila ang kwartam tinapatagkan kwa na. Nagsakit. Nagsakit na panunutan. Ay namanong, gaputa ipalpalubos mo apasakitan da kalatan. Kasanwa ka makasapul iti lalaki. Asa namang pasakit kanya kaya. Ay, jaka mo amanang. Ngaman niya nga tanu babae laang ti birukam. Saan kat alalaki? Jay babae ang mangayat, kan mangaywan kan ka. Saan kat alalaki at ikwartam laang tinapatag kadakwada. Anya? Maala, saan ka pa'y arumrumwar? Agpaimbag ka pa'y dito'y balay. Wan ananang, kabilitan na kasta. Ayan tay lalakem. Saan yun ngay palagit nanang? Awan bibiyang tayo kanya. Di nakman malagip ako musta. Ay, una yun, aya. Awan mo laki di nasaya at amatumpo nga maun. Awan nga rod nanang. Intun kwan, pinaypaysukon ti bagbagan ni Eliza. Anya ti ibagbaga na aya. Ababae lang te sa pulag. Ay kat nagsaya atan ngay no kasta ti aram idem anak kau. Ni alay sa ti armam. Kaputan na singpet day dya babae. Kinagagatpay. Ha? Naimbag nga oras mo, Manang. Apay anak ka umay ka, Evon. Pasensya ka no kasi titsura kasi mauken ka. Agsaksakita kami. Manon nga daw. Isong maglagayam, Manang. Isumat lagayam nga. Isong maglagayam, anakitak ni Manong Daniel, nga adda kadwa na sa baling may ijibar. Tiwanan ba yung lalaki? Oy, insukat na kan, kaputa masakit ka. Ay, babae ka diti katwana. Saan Manong? Baklamot laang. Yeah. Naimbag abigat mo Manang, naimbag kagaya man. Manong, kunong kanya ka Eliza.
Ha? Apay nga manang. Diyak kayat taamangan no ikatin nakatrabahador mo. Kun mabiit man lang. Apay nga alalaki matin ti boses mo. San ka nga'y katan? Kahit kung dagbalbali wala isa. Kahit ko tong palan tinay-singasing mo kanya. Ay kat nagsaya atin nga manong no kasta ti aramidam. Tangay luklukwan nakmat lang dagiti lalaki. Isardeng kung taglalaki. Ngam ne, saan kang agbababae Agbabaya ng may salaang ababay. Alaysa, kamot dyanan na. Sinong bata nakmulangan? Gaputa nakitang anapudno ka. Kan agpaiso ang nagbalbaliw kan. Kat ikarikin ka, asaan kanto alukwan? Ikarikmat kan ka, nga ayatan ka. Kas iti panagayat ko iti bagi. Nukas pangrigan tagsakita. Kaduan na kagpa-check up. Kat syempre kat namnamaak akas nakamat kanya. Nukas tangarot. Kahit kung agkasartan niti mabit. Agpaiso? Saan mo kaya kaya? Kaya't ko lang unay apay kit dinasaan nga Hi, Miss Beautiful. Sika? Oh, abay kasta ti reaction mo. Kas kala nakakita iti alalya. Gaputa alalya ka iti panagkita. Oh, at dayamat alalya naggwapo. Gwapo ngam sadot nga alalya. Oh, anya ti masapul mo? Ayan ni Johnny. Apay, anya ti ibagam kan kwa na. Awagan man. Ibaga masapsapulag. Jak kayat, kan manipod ita, adaywa mo ni Johnny. Oh, abay matakayat mo nga adaywa. Gaputa kaayan-ayat kon ni Johnny. Aniya? Ha? Bakla ni Johnny. Ita, ibagam akayan ayat mo? Apay, awan ka diti karbengan nang agbalbalew, No kasta, ininteres mo mati kwarta na. Agin-agin kamat. Asaan mo akayat ti sumapul iti mang biyag ken kaabak nang ngam pimatol kamat gayam iti bakla. Saan ka di akinunak ang nagbalbaliwan? Kandi nak ipadpadakin ka. Gaputa siya, kabailak asubadan ti panagayat na kanya. Oh. Saan akas kan ka at ibagim laang tinapatag? Idi nagsakit ni Johnny, saan mo pa'y apinagan akumustaan? Gaputa kwarta na lang tinapatagkan ka. Anya? Katuan mat, Agpaiso ti kinunan ni Liza. Isa manipod dita. Saan kan nga umay dito eh? Gaputan ni Alaysa itan ti ay ayatek. Wah. Nakabiro ka ko ni ti pudpudno ang mga ayat kanya. Katsiga, Daniel, agbalbaliw ka matan. Iti kasta, agdan tumot mangayat ken ka iti napudno. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sika ba gayam ti masabat ko, Luis? Ay, ni Tata Mata, day taka mananat ko na kuan. Luis, sa tinagan ko, sana Luis, anya lagit din anya. Anya? Lawag. Un malagay. Luis, ano Luis, Umayak kumay dyan balayaw. Ay, nasabat ka ba? Iso nga'y baga ko, tigagara. Anya day tatata. Blowout gabi ni Darlene nga po. Ito no Miyerkules. Ay, umay kayo kuma. Tadamo ba sita sa ganami? Apo?
Dagitaman ti kayat ko, tata. Wat-wat ko naman. Wad, isuga umay ka? Umay ka nga umay, wan. Wan, tata. Amo yumatan, tunggal adda pakiwat-watan, kat sana mabalin nga awanag. Masapol nga adda at tata. Always present ang Luisa. Basta may papanin ti wat-wat. Ay, day taman ti pakiwat-watan ko naman. Malagarod. Wisem to garod dagiti kakabalay mo, wan. Nagruna ni nanang mau. Tayo nakpay di tadaya. Inakawisan dagiti tatao dita. Aywan, tata. Ay, katuan at tata, umay kami. Ay, agyaman nak. Very good taldeng duyog. Awan masiguro ti papanami ti day tangal daw. Awan mo, tata. Iso ang makaumayak. Nasayat nga ron no kasta. E di mo liplipatan nga awisan dagiti kakabalay mo. Wan, tata. Awisik dananang kan tatang, barang kayat damot ti umay. Ay word, awisan mi na. Ibagam tumutlan ka dagiti tatuma kaaruba tayo. Tapno umay kayo amin. Dapat ba sita pagsasagwan tayo asaga na may? Wan, tata. Agyaman ak una iti panangawis yu kada kami. Wan, mare. Imay mutla ang ijibalay mi. Kat, mapanta, mare? Mapanta. Wat-wat dayjay. Mabalin kit di asaan. Ngam si kaman. Amang ano ada papanam no Merkules. Ay, no. There's none. Awan, mare. Iso ang mapantagid di magiwatuwa. O sige. Dagasin nak tungarod ijibalay mi, mare. Wan, mare. Masapsapat ta. Tapno tumulong tangagluto. Wan ah. Tumulong ka pa nga garamit iti pinunag. Anya lakit din. Oh, syempre, ako pa. Basta pinunag. Ay, sus. Siyak ti mga ramid ko naman. Papanam ngay, mare. Nagsapa ka, mat. Ha? Ay, ikwa. Di ta balay da Karen. Dagasak tamapan kami man ije balay da tata karding. Ah? Apa ijay? Apay, sana kayo nga inawis. Kento ito ang aldaw, ti pa nag-blow out ni Darlene. Di apo ko na ngay. Hmm? Ah, aywan gaya man niya. Itagayam nga aldaw day jay. Imay mat idi na minsan nga aldaw ija balay. Day taki din wat-wat, ti mapantay day wunan. O, si kakadimat mare. Saan madadagas da jay? Anya lagi din. Saan ba't kit di ang? Ala, in kayo latan mare. Ah? Saan ka nga rod nga umay? Saanan mare, da kayo latan. Sanak nga interesado iti watwatan. Makagatang kan makaluto ak latamat no kayat ko ti agsida. Nasabat ko itay nana. Nagsapa nga rod. Mapan na kano dagasan ni Karen ni Jabalayda. Kasta ka day. Kat apay si ka. Saan ka mo't amapan? Oho. Saan nana? Saan akas kadakwada at tila pakiwatwatan da lang ti birbirukan da. Anya. Iswa kita nyo ti bagbagida. Lumukluk magdan ka po iti kapapalanit da. Kas dalaki di drum ka po iti kinalumag da. Si kaki di mo belen. Awan mo dakas na. Anya nga awan. Isukit di ati nakababain. Lumukluk mag ka po iti watwat. Kas dala ipakpakaam mo nga awan makanda ni Joe nagbalay da. Iso amang namnama dalatan iti pakiwatwatan da. Anya. Iso dalang ti amok alumukluk maggapo iti watwat. Ay una yun aya. Anya laki din. Piman damat no awan makanday jo nagtibabalay da.
Apay, agawid kayo. Ay, wan tata, agawid kami, tanalpas meten nga ininawan mi, dagiti pinggan na nausar. Babit lang. Tabagi suputak iti wat-wat yun. Ha? Aywan man nga ro tata. Nangan kami matan, tata. Mala, bagi suputak. Tada isang petyaw, iti babalayaw. Para kadagiti sa adan ako umay. Ala, makaamo kayo, tata. Agyaman kami unay. Ne, itay bigat si kala ang tinasabat ko. Ngam ito, dua kayon, naggagapuan nyo ngay. Ha? Nagapo kami anak iwat-wat, mare. Apay nga saan ka nga imay? Ay na, sa anak nga agraraman iti wat-wat anya. Ha? What? Anya lakit din. Kitain nyo man tabagbagi yo. Lumuklukmag kayo, gapo iti kawawat-wat yo. Anya ko mati nakababain nga iti dayjay. Si kagit di man. Iti kaano man, saan na nakababain ti panakiwat-wat? Ha? No lakit di, tainyayabda. Ha? Husto ni Luisa, mare. Saan adakas? Lakit ti, nagayab di nagpapaskan. Ti made, jay mapmapan asaan mo't anaawis. Ang lakit din. Unay lakit din na karin ken bakla. Ay, makapaulag na talaga. Kas dala na bisinan. Wat-wat sa lang tinagyan ti panunot da. Ha? Apay manen ba kay? Anya manen agapo akat katawami da. Nasabat ko ida itay. Ada imot da wat-wat. Napandamanan na kiwat-wat Kay anya ko mati nakakatawa iti daytangay. Kasanumat nga men, lumukluk magdan gapo iti wat-wat. Ipadlaw dalaunay nga awan makanday jo nagbalay da. Dayta ka man ako nakon bilin. Ibagam ti kasta, kit oray si kamoy. Awan makan dito'y unag ti balay. Sumangpeta ka naggapoy di bangkag, sakpay lang taglutaw. Anya? Imbis nga gasikaso ka dito'y unag ti balay, dayta mo mapan makimarmaritis ti mapan mo aramiday. Salbag kay day. Anya? Kita aman day talangan. Kumut-kutong ka pa yan. Gaputa maliwliwayan pa yan ti mangan. Gapoy di pan nakichismismis mo. Madinsamad tanday tanga ibagbagan, tayo abelen, nana. Ay, kat madi talaga, Nagkalasan nga ugali na. Anya lakit din. Lumuklok magkami gayam, Gapo iti pan nakiwat-wat-wat ni. Isumat ti umay na ibagbaga di tawi. Ay napo. Ay nasaysayatan lumukmag kami. Gapo iti wat-wat. Ngamtay kimutong. Gapo lang tamakumi kumunay nga agbambantay iti biyag dakin biyag. Nay, iso kumamot ti ibagak dayta. Ngam na ibagamutan. Ay pudnoon ay timbagak sana ya. Kitaan nyo man dayjay langan na. Ay na. I cannot explain. Ay no agangin itinabigsa kasla maitayab. Kat papanan na ngay ngamin no saan ako mutong. Numapan makichismes kat abutin na ti may saldaw. Uray saan amang mangan basta adalaang ti makalap na achismes ti daduma tattaw. Ay, nang nangruna nakababain dayjay nga aramid nana. Nasaysayang at pa'y tiwat-wat abambantayan. Ngam ti biyag takin biyag anya lakit din. Ay, husto ka iti day tanga imbagam. Naimbag pa'y tiwat-wat asip-siputan ngam ti biyag ti akin biyag. Naku na, nangarod ka no, alumukluk magta. Gapo, iti pan na kiwat-wat-wat ta. Ay nga man niya kuma. Anya ko mga minaya ti parikot na.
Saan mo't adakas ti mapan makiwatwat? Isukit di ati dakas, tatibiyag ti sabali a tao ti bambantayan na. Isukat ti ko na. Unay mo't ni Maribelin, kastamot gahan ti bagbaga na iti liklikudan ta. May amo na? Nasaan ang pakiko? Basta siya, mabmabsugak no adagawis kanya kamapan makiwatwat. Pinunay ko naman. Isumot, kumparakan ko na amabisbisinan gapo iti saan napan panangan. Aywan gayam, mapantantuman kit di manan ija ayan ni Kim Inton Sabado. Birthday na kanukat, inawis nak, mapantamanan, wat-wat manan ko naman. Nay, da kayo manan? Ha? Aywan mare, mapan kami manan makiwat-wat. Intayo ah. Oh, ada ka di parikot mo iti pan nakiwatwat ni? Awan matkit, Nay. Ngam, kasla makadkadlawa nga mingkat. Huh? What are you talking about? Kasla day tamat la pakilanitan yun, ti bambantayan yun. Oh yes, katuan. Why? Do you have any problem about that? Ha? Ada problema? Lumag kayo pa yan, gapo iti watwat. Anya? Hoy! For your information, tapno ibagakan kanya. Nasaysaya at parikit din ti lumukmag, gapo iti watwat. Ngam ti kumutong, gapo iti panangliway, iti panangan, gapo iti panagbambantay na iti biagdakin biya, ganyan lagi din. Anya? Husto tinaibaga ni Luisa Mare. Nasaysaya at tilumukmag, gapu iti watwat, gapu tamakan ti bambantayan mi. Kumparakan ka. Biag ti akin biag ti bambantayan nga uray la iso ti pagkutkutungam. Ew! Danto lang taal daw yun. Nay, agong ungit ka asin mangpait. Asino man ang tikinaguram ni takalsada ya. Dagijay man do ako laang. Dakaren ka ni bakla. Bakla na alas ti rupa na. Apay manan na yan. Ibagbaga dakit din ako mutkutungak ano. Gapo ta maliwliwayak ti mangan. Gapo iti panang bambantay ko iti biag ti aking biag. Salbag daki day. Asino da kumangay amang ibaga kanya kiti kasjay. Awan nanday ti baen. Kit pudno mo ngamin. Iswa kas tauna ya pong tutmaw, gaputan na paiswang ka. Anya lagi din. Anya? Kayo umay. Kitaman, naggapo ka man na niyayan ti kukumare, anapan na kichismays. Saan ka anamigat? Kinangal daw. Inal daw lata nakasta ti aramid mo. Sumardeng ka, no di mo kaya't asik iti pang ipapasak iti pungtot ko. Salbag ka. Anya? Ay na, imbes nga agsakit tinakam mo, iti imbagadakan ka. Panunutom kit di ana imbag. Ha? Agasam man nga minday tang aramid mo. Rumor ka iti balayo ang masapa. Saan ka pa'y anamigat? Mapan ka makichismays. Agmalmalum day jayan. Malipata mong timangan ga pula ang iti kastang aramid mo. Nana. Sa ita, dilawom da baklaken karain at agpawat-wat laang ti bambantayan da. Ken lumukluk magdaga po iti kapapalanit da. Ay nabilin aya, nasaysaya at pa'y tiwat-wat asiputan. Tapno adda pa kairanudan, ngam ti biag ti tattao amapan mo banbantayan. Awan sir-sirbi na. Di takay manlangan. Awan pa'y nasaya at amay bagayo mo. Maday ta, agsakit tinakam mo, gaputa mapaysuan ka iti maibagbagakan ka. Anya laki, day. May samot day dya abakat mo na.
Nagalas dagiti bagbagana. Ni, taoray di bakit iramraman mo matay. Kasanumat nga men, imbis nga isakit na ti tao ngam saan mo. Tila may bagbagana kit ding. Anya tila ibagbagana mo akong kunam. Hustaw dagiti imbagana king ka. Napaison ka lang, iswakasta ka. Anya? No ti panagkunam, kit adda ti mangisakit king kagapoy ti kasta nga ramid mo. Awan, bilain. Pulos, agbakbakit ka kasta. Agbambantay ka iti biyag ti akin biyag. Tapno langad na may maritis mo iti padpada mamaritais. Aha! May isa ka mat! Awan pa'y sirsirbim nga asawa. Di pa'y ammo mga isakit. Di ta ka man langan. Tinako di jayan damari Stella. Masapak amapan, tapno siyak ti umuna amang damag, no anya tinapasamak ken ni Bernadette ken iti lalaki na. Nay, bigbigat pa lang, saan ka pa nakamurmuray, rumur ka man ay. Adang arod dapat nagapapanak. Ay, una yan. Yan laki din bilay. Saan ka pa nakainaw? Saan ka pa nakaluto? Iti pamigatan. Ngamrumor ka man na mapan makichismes. Ay! Bigbigat! Sumardeng ka man! Hala, pumanaw ka man latan. Ingkan no sa dino ti papanam. Anya? Alam kay di amin na nakawusmaw. Tayjay kan nga agnaag. Ay, nabnabsuga ka talaga, Mare. Oray siya nga rod, Mari. Adoonay kisagana da Maritina. Oh, nagado tinakanta ijay, nga madupay ti impayawid da kadata. Anay ko! Anay ko! Ay na, nagsakit na talaga ti tiyan ko. Oh my gosh! Nimot bilen ti adda ijay igid. Apay man. Asita ganta. Ne? Apa yan? Ada ka man dito igid akas lapimpiman. Nagsakit nga ro ti tiyan ko. Anya? Amangan kit dimot no saan ka ngamin anang nangan, nagapom aya. Nagapo ak ijayan ni Bernadette. Napan ka man nakichismis, Siguro, saan ka anang nangan niya? Iso akas taunay, asakit ti tiyan mo. Ay, huwin nga rod, Mare. Ay, naapwa. Dayta, timaganab mo. Ala, umlatan day ti wat-wat ko. Kanamon, tadda pamigsa mamapan manan makichismis. Ha? Kitaan na kami. Wat-wat ti bambantayan mi. Iso apalaging malusog at busog. Ayam sika, abiyag takin biyag di maban mo babantayan, agsakit ka pa yan, gapo iti kinakutumon, anya lakit din, Di ta ka manlangan. Aday ta, sikan ti mabain ita kadakwada. Lakay. Kanayon mo ida, katawaan kinuyawin, awat-wat lang ti aday ti panunot da. Lumuklok magda, gapoy ti wat-wat. Ngam isuda mo, iti nakatulong king ka. Ay, huwin nga rod lakay. Gapo iti nakaro abisin ko itay. Naulawak iigit ti kalsada. Impaglaangan ata dadaadwa. Dayta ti kita. Naimbag pay tanayra na naggapo da ijiwatwatan. Isong adamakan nga imot da. Iso timpakanda kanya. Ita, sikan ti mababain kadakwada. Ay, unayin nga minday tang aramid mo. Pangasim man tagbalbalo kamutan, Belen. Huwin lakay. Promise, agbalbaliw ako na talaga. Kan manipod ita. Saan akong amapan makimarmaritis iti karuba. Nasaya at napanunot mo dayta. Dayta ti kasayatan ngayon bagam. Nyalaki din aya. Biling. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo.
Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Late ka manon, Bencho. Ma'am? Inaldaw ka na kanayon, amalay. Sukatan kan san. Ay, saan kumamat, madam? Agasa man, agalas 9 na sumrag ka. Ay, saanan ang maulit, madam? Talaga saanan ang maulit pa'y. Tano maulit pa'y amala daw ka. Ikatan kan. Inungtan na kan samot ni madam. Wan nga rod. Bigbigat asinermonan nak. Apay ngamin aya, akanayon ka amala daw asumra. Nagrigat mo't ngamin ti sumrak amasapa. Apay nga siya, makariingak mo't amasapa. Sa anak ngamin anarwam nga gring itinasapa. Ag-alarm ka ngamin Ala, aramidak tayo ta. Rumbang asaan kan amala daw intun bigat. Narigat ti awan trabaho na itapa nawan anya. Ayan na nga ni Benjo. Saan na kano kayat timangan, manong? Nakapanimid mo ti jay salas. Abay, ada problema na? Inungtan sa kano jibus na. Gaputa ka na na maladaw. Dahil takot ibagpagakan ko na. San nantumat ngamin kaya tag-alarm. Ibagam aday taking kwa na manong. Total, sikat ikalakayan mi. Ala, lepasak lang timangan. Takasaritak man daya, Benjo. Apay, inungtan na ka, jebos mo? Wan nga rod, manong. Last warning ko kanon. Ag-alarm ka ngamin, Sa anak ngamin anaruam nga ag-alarm. Ay katuruamam, Kasano, no ikatanda ka iti trabahom. Dakal pa'y mo't nga rod ti sweldom dita. Nagrigat agbiro ti trabaho ita. Talaga narigat. Mala, ag-alarmak nga rod, manong. Dahita, ti kasayaatan nga ramidom. Sa pamutlaw unay day ta alarm mon. Agasam man day ta alas 5 insan. Una, tamamigatak pa Ay kitsi ka nga rot tagluto at ipamigatan tayo. Ilakam na kami nga rotan kani manong Fidel. Una, day talagayam. Ay na. Nagmayatan insan. Basta agree nga kita alas 5. Sige man nga rot insan. Kayam day ta. Nagpigsamot di alarmon. Ay, nagpigsang agpay sumanong. Ay, di. Saan pa'y mata nakaring ni Benjo? Bilibakin ko na. Nagpigsa ti alam na. Ang sampay lang nga nakaring. Nakaunat pa'y lang mo't anak ka nga. Ay, ala. Hindi pa man di alarm na. Ay, uun manong. Siyak man lang timang ringkan ko na. Benjo! Benjo! Agring ka! Ne, nagrigatan na ringan da ito ya tao. Apay haringan nak nga Ne, sika pa'y di makaungat. Sobramat ngamin ti pananggunggun mo kanyak. Kasano, ket nagrigat ka aringan. Ala, tumagdar ka ritan. Masapol anasapa ka ama pa nagtrabaho.
Very good. Saan ka naladaw ita ah? Narigatan ti maungtan. Kasta kumaka na yun ah. Sinurot mo ka di dyan bagakan ka ngag-alarm ka. Katuan ah. Mayat ti ag-alarm. Siyak tupay. Alarm ti mangririing kanyak iti bigat. Manong, nasangputak mo't na nakaturong ni Binjo. Ay, saan ngamin anarwam nga griing iti masapa day jay? Saan nan samot na nasurot di alam na. Saan nga rod? Nagpigsapay, natitilingak pa'y. Ay na, no saan ko ariniing? Hawanan ah. Ay, kaslawan serbina mo di alam na. Ay, hawan sangag paiso. Kahit ringa ko ni Binjo, Manong. Uwan ah. Tayo so tagluto ita. Oy, Benjo. Gusto daytan panagbuy-buyam iti TV. Yan ka maturugan. Ay, jak pa'y nalpas ti buy-buyak mano. At apay trabaho minton bigat. Narigat kan tumanan na ringad. Apay ngamin ayaring andak pa'y. Kado di ka matmariing, uray at alarm mo. Saan daw ko naringan? Siya akong timaka mo nga grain. Oh, kinunam day ta ah. Saan da kan tungaruden aringan? Di alarm mo, Binjo. Binjo, di alarm mo. Benjo, agring ka na. Nakaringa kon. Bumangon kan, tama pang kagluto. Mala, ilakaman na kami, iti pamiga. Ayan ni Benjo. Awan pa'y madam. Nala daw manan. Ay, siguro madam. Awanan, ikatak atalagan. Ang mga noag sakit madam. Saan mat nga rod ang nag-text? Hala, awanan na talaga. Ikatundan ni Benjo. Ay, nakaturong pa lang ni Binjo, Manong. Oh, nag-alarm mo iti amok. Nangagkunto pa, nagpigsa di alam na. Hawanan, katendan day tatao. Win gani, anya orasan nga eh. Alas 9. Imbag kanyak tapang rabi iti sirrag ko iti trabaho, Manong. Kano syakmat, day off ko matita. Makaringan ni Binjo, Manong. Oh, nasaya at nakaringkan. Ha? Anya ti orasan? Aldawan kunak man bimbangon ka idinagun iti alarm mo. Awan mo ninsan, kundi alarm ka. Saan ka mamaring? Nakaringak. In-off ko mo ti alarm ko. Kunakon kahit. Ay, kunak no mariingak kalpasan iti 30 minutos. Naidiritsok matan tinaturog. Ay, agpada ta insan. Kastak mo numaminsan. Iso asaan ako nga alarm. Ay, Manong, kasanon da ito eh. Oh, talaga dakila problema. Ay, ikatanda ko na. Ay, ikatanda ka talaga yung opisina mi. Hello, Benjo. Apay nga awan ka? Ay, kuha nga min. Ay, sapsapulo na ka ni madam. Ay, akong ungat ka di. Katuan Ay, ikatanda ka din. Isumati ko na. Ay na, kasanungatan na ito eh. Ipalawag mo akin ko no apay asaan ka asimrak itangal daw. Kasanungat ay, anya ti aramidag. Amumot abakit abalasang ni madam. Naungutan, kanarigat akasarsarita. Nalpas manan ti may isang aldaw at trabahok. Kahit, kasano ngayon, Benjo? Awanan, amano. Anya nga awanan? Awanan ti trabahok. Talaga ka di nga inikatdakan? Ay, kuha manong. Adda ka di girlfriend mo ita? Oh,
Tila damdamagamat. Apay anapan di tati saritaan. Ay, Manong, si kaman ti makisarita kini madam. Sino ang madam? Jay head mi Nag-strict ngamin da jay. Kat, basol mo Apay nga tawan disiplina nga gariing amasapa. Ay, panunutom Manong. No awan trabaho. Si kamat lang ti kakasi. Tapay kumasyak. Siyempre, dumawat kiti kortakan ka. Ay, saan Alam mo tin Manong, ingka makisarita kini madam. Tapno saan na nga ikatan iti trabaho. Oh, nagloko kan Benjo. Inikanak pa'y iti trabaho. Nagrigat ti aghala iti baro nga empleyado, madam. Nagrigat iti mang train. Ay, jak maanusan ti kas kini Benjo. Umay sa kano ita, isumot in text na, madam. Tapay pay laeng. Umay kano makisarita. O may naalaan adye maudi asweldo na. Addadan, madam. Adda kadwana. Ni Manong na. Nang itugot pa'y iti abogado na. Pastor ka kadiidan, ma'am. Addadan di taruar. Hello, ma'am. Siyak ni Fidel. Manong ni Benjo. Adya ti kayat asawan da ito, Benjo. Ay, kuha, ma'am. Namin ado analadaw ka. Ita, nang itugot ka iti kabsat mo nga agrason para kan ka. Madam, mabalin ka di adwa talaeng agsarita. Benjo, rumor ka ba'y laeng? Ay, uwan Manong. Urayan naglatan ni Tirwar. Apay ngamin analadaw ka manan. Jak man mo. Anya ngay nga tanti pagsarsaritaan da Manong mo kan madam idyo unag ti office na. Makapadanag matikas to eh. Sika ngamin. Ay, mabalin ka di sumunag kayo opisina ni madam? Anya ko mati aramidak. Ay, damagam no kaya't datag kape. Ay wala niya. Pambaram amang dengeg ti pagsasaritaan da. Ang nervyosak mat. Amumot nga stricto ni madam. Kabailam day ta. Sige man laangan. Madam, kayat yu ka ti agkape kini sir? Anya ti kayat mo. Kapilangan. Dua kape. O sige madam, mabait laang. Anya tinangag mo pagtungtungtungan da. Awan mo tinangag ko. Ang kaslasan mo't nga agungungot ni madam. Nakaisampay nga rot. Ha? Sigurado ka? Isu at tulungan na kung nga agtimpla iti kapeda. Sige. Uwan. Kita ang manlaang anyan. Agpadpad at amot gayam iti nagtrabahuan iti. Saan talaang nagkita? Kanita, nagkita tan. Adto yan ti kapeyo, madam, sir. Mabalin mo ka di nga ayaban dito ni Benjo. Wan madam, ikatan nyo ka din ni Benjo? Apay ko mga kat gayam ko ni Manong na. Barua ket balasang matibosyo. Agbagay kami kadi. Wala, sigurado agbagay kayo. Anya lahakit din agasat na ito yan? Bayang madam, tasya ko na mismo di mangriing kini Benjo, tapno saan na maladaw.
Siya kun ti agbalin nga alarm na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Hane, nalutong ka din di lechon a manok asidaan ta. Mangan tangarudan ah. Hane! Sino ti pukpukawam dita? Delia? Umunag kan. Remorke din. Apay aya. Kahit asino ti awagam iti hanay. Umunag ka kuna ni. Ne, ay sus, anya ti mapaspasamak kan kaya? Di ka pa'y matamo ti makisama. Ne, anya ti sasawam? Ipang pangag ko nga rod kini kumarik ang Maria Alichon ti sidaan ta. Na, kat naugot ti sayo ti anaigisa, nga dakaring na. Kasano ko maalitso na sasawam? Talagaan nababati IQ man niya. Saan ka makaawat? Anya? Apay, di mo madlaw alimmastugan ni kumarik ang Maria. Oh, kinawam mo ti madmadlaw ko akas na. Kat no sweetheart ti awag na kinilakay na. Isumot lagayam ahani mutten kanyak. Mayat man. Amom, no anya ti inistorya na kanyak itay nagsabat kami, ah? Kahit anyamay. Igado kun adobo ti sidaan dang agasawa. Naawat akon. Iso asika, impukaw mo mat, alityon ti sidaan ta. Bagpay da kumari dilya ken pari bibot. Talitson ti si Daunda. Nagkunakan ka alit yun. Apay di mo nang nga gipukpukaw ni Mari Dilya. Dita balay da itay. Patsimot. Makaumamot din na ito si Daunda. Kinil na tasabong iti katuday. Ay kat ano, santa ati adda. Ay, ugot ti katuday ang makalawas. Litson kumamit ah. Ay, mangan kakideng. Di mo to pay ka takisayan da ita kanang. Sapay kilaban na naglamis mo na ito napoy. Makapaawan ganas ti mangan. Papanam? Kalkalpas mula ang anangan, timakdarkan. Rumarak ah. Tapay manan. Addamapan ko ipukaw di tarwar. Sus, di ka lang mabain. Pukaw ka la pukaw. Denggam no anya ti ipukaw ko. Honey! Honey! Irwar mun aji ice cream kan cake apag dulseta di ta frigidaire. Wen, sagay sa taabo nga ice cream. Kastamot ng cake. Honey! Nangag mo ka de, timbaga? Kunak! Honey, irwar mo jay dulce tang ice cream kan cake. Ay agasem dat bakit? Ice cream, cake, kano ti pagdulsid ako maridilya kan pari bibot. Di mo man inataltalyawon. Ya mo idataltalyawon ah. Nangag ko lang mo ti pukpukaw ni Maridilya. Di pa kasi daawak, jay ko na a frigidaire. Awan mo ti amok a frigidaire da. Kaya nung ay gimatang da. Pangalaan na ngay mo ti kwartada mo. Ay agasem dat. Litson ti sindada. Ice cream cake pa ti dulsida pa kay. Ay unay kat nga apal mo. Hani pa iti awagan da. Inilakay na. Ay agasem dat nga. Dana, di mo matun is istoryahan akin ni Delia. Akagudwa a kilo abagas lang ti ginatang ko.
Apay ayano maamuan na. Ay katawaan nak Amumutun da ya karubak. Napay ko maamabain ka. Kat anya laang mat nga itigat-gatangan na dito'y kantinak asidaan da. Ay, anya ayan nana. Pasaray ka na yun sardinas. Sardinas? Kat no lechon ti pukpukaw na asinda da di kalman. Pangalaan na ngay mat iti kwarta na nga igatang na iti lechon. Ay, adaman na damagak nana. Anya da ita. Nakita yung kadi agim matang ni Delia ti frigider na. Awan to paigatang na iti sidaan da. Day tantulaki din ref. Ay, lastog. At talaga day di akarubak. Tapay anak ko nam day ta. Ano pukaw nakidin nga ice cream. Cake kano ti pagdulsida nga agasawa. Diya kano ice cream cake nakadulin di frigider. Makapakatawa nga rin niya nana. Lastaw day ta akaruba Maria. Din sapay nakaraman iti palpalastog na nga ice cream cake. Apay, nagapwan Maria? Dita, kandi na. Anya ngay deta nakasupot nga ilimlimeng mo dita likodam. Ay, awan. Sika, papanam. Mapanak agpa-load. Loadak man di kagat-gatang kong iPhone. Ada ginatang mo nga iPhone? Kat kaano laang, nakita di cellphone mo ang marakrak-rak. At dapat talina alastiko. Awanin day jay. Imbilang kon. iPhone itan ti cellphone ko. Kaimbag man no among ti agusar iti ibagbagam nga iPhone. Naglakalaang. Kita akman nga raw di bagbagam nga iPhone. Imbatik iti balay ta naka-charge. Sige panawan kan. Tamapan ko pa'y paludan di iPhone ko. Puunay kamutan. Tulungak aya. Tauray mula indeket iti lapayag ko. Day tapan nang ibagam iti iPhone. Unay kat DJ Amarian aya. Permi ang naglastog. Tapay anak ko nam day ta Delia. Kuna na siguro ajak nakita jay ilumlumeng na nakasupot. Bagas a 1/4 samot a kilo. 1/2 met si kamot. Naglastog da jay akarubak nana. Kano si katibagbagaan ang nalastog. Taipokpok ka mo kano alitsaw ti si dainyaw. Kut, pudno met alitsaw na. Kano sardinas magtiginatang mo'y di kalman ako nam asidain yaw. Aya, kunam nga ilaok mo iti ugot ti sayutay. Ngamin, inlaok mi di sardinas ijay lechon. Ay, saan akasta ti imbagam? Ay, basta, lechon ti sindami analaukan iti sardinas. Impok kaw mo pa'y kanaw. Impok kaw mo pa'y kanaw. Anagdulsi kayo kinilakay mo iti ice cream cake. Ay, nangag na. Korak mat nga awan mat refyaw. Adda na. Kano makirerep kala di tabangi rabalay. Ay basta, adda ref mi kinilakay ko. Di yu ipapilit nga awan ta adda. Malahwan man langan. Makaunget ka man ako nakaon. Ay, kwa, umayak agpalod. Ala, isura mo nga ro din dyan number mo di ta papel. Agpaludak iti 5 piso. Anya! Adaya matload a 5 pisaw. Apay, ngiminan oray load. Anyagay matiganan siyak no 5 laang ti pangted ka. Kat, manungay nga rod ti bayadak no agpaludak iti 5 piso. Sa nga 10 piso Nagninamatan. Bakit? Napan kan sa nagload? 1, apay. Ay, teksam man nga rod ni boss ko. Ta saan nakasumrak inton bigat. Agsakitak namin. Sumrek ka kitita ni awan igatang iti bagas. May salang mo ta textation mo. Piso lang dayay. Amom no asino ti teteksa. Day ka naglastog a kaaruba ta. Nagaduma ta kaaruba ta. Ni Maria. Tapay teksam pay laan. Idinto ta mabalin mo matlat ta timapan di ta balay da.
Kasarita mi ti personal May mayat ano text, ta ibagak no anya ti kayat ko nga ibaga. Ay, sayangam lang tilod mo. Insultuak man day ta babae. Tilagayam istoryain na di ta kantina kontra kanya. Kahit, anya nga'y kumamot ti text mo ko na. Pampanunutag pa'y nga ron. Daytay talaga ang masaktan tirik na apaman amabasa na. Ne, nakatugaw ka mo dita. Taapay, iparit mo? Anyat oras ay, mapan ka kung magluto na. Masadutak pa ilaan nga agluto. Sa bagay, nalakalang aluton di okra kang kamatis dito kusina. Ay, natang manang ti si Dawn. Tumalala ka man tada nag-text kanya. Asinaw? Unay mo tayo yung cellphone kun aya. Nagbayag nga aglukat ti inbox na. Perdi nga minin dito cellphone mo. Panawon pa ilan ni kupong-kupong dito. Sukatamon. Ni kumarik dilyama ti nag-text. Nasayaman ta nagtisking ka. Kit kastalaunay ti panang kontram kong kwa na. Kit anya ti kunana nga eh. Apay ngay akastoy mo ti mensahe na. Ha? Kit basa ano niya dahi ta? Ang mga no English. Kit i-translate ka. Amo ka di mo mawatan ka iti English. Kastoy laang mat. Awan mat tuloy nan. Basaam ko na. Ha, kunana. Anya? Ha, laang mat. Kita man. Ang mga no dapat tuloy na dito. Kitaam nga min ane. Nay. Awan mga agpaiso ti tuloy na. Hahalaang mag. Mangin insulto Apay amangin insulto ako na. Kat ni, hahalaang matinsend na. Kaya't nasawan, katawaan na. Uy na, talaga katawa na ita. Ha. Mapan ko man pagsasawan. Ay, higtal na ka man, bakit? Mapan ko ipungot-pungot ay diya babae. Higtal na ka ko na. Nagtugaw ka man. Apay pagtugawan na, kung makaungutak na ron. Agpanunot ka mo ti-reply mo Ay, panunutan pa lang. Kitwo na. Anya nga tatimayat nga i-reply mo aya. Ay, mapan ko din apaon Ay, agulimog ka man. Apay, kaya't mo ti may pabarangay. Ay, wala niya. Panunutan numapamuungtan. Ang mga no'y pabalod da ka. Kaya't mo, ti malungtot iya pagbalodan. Ay, sana. Ay, amo ko, noon niya ti-reply ko. Nag-reply ni Maria Lakay. Nag-reply. Kahit, anya nga'y tin-reply na ijay haha nga in text mo ko na. Basaan ta. Na. Ni, nagatidugmutin ahaha. Tin-reply na. Ayun. Duwala ang ahaha ti in text ko. Iso, nagatidog nga. Ha. Ay, sos, awan. Awan, di pagpatinggaan na dahito yung apa nagtintin next year. Talaga nga awan. Apati papanan na lakay. Anya nga apa sasawamot? Kano kasta unay ti pananginsulto na kanya? Delia, at daman-damagakan ka. Ay saan ka nga damag-damag? Tamapan ko apaeng. Asino titimulong kadata, idinalayos da ito'y balay? Ni kumarik Amaria, kinilakay na. No kasta nga awan bagas, asino ti kanayon mo apagbuludan? Kini kumarik Amaria. Apay nga rod, akayat mo nga apain nita. Limas tugaya man. Awan lati di kar aramitan. Anya lakit din. Gayem mo, apaam gid din. Agluto ka kid din iti na imas amasida, taing kapadigwan ida nga agasawa. Asok manin dahil ta kusina da Maridilla. Idin to takilaban lang dahil ito'y kananta. Ay nagado kat aririmon aya. Itaman pa'y asaan nga ipukaw ni Maridilla ti si Dayon da bakay. Lechon manan Ay, laki di Dagtok-tok-tok. Ingkalo ka tanjeri daw. At dapay mo ti umay makipangan awan lang arudon ti si daon. Apay nga ibaunak. No ngay agsinger dahil ta iti utang mo.
Makaungutak man. Singir mat. Pagsasawak na itangag singsir. Malaking kaluktanay. Sumaningir ka mat. Imbagak lang ngarudkan kan, apasak pala itangal daw. Sanak nga umay agsingir. Si kaki di mo, Maray. Sika? Maridilya? Wen, umay kayo padigwan iti sidain nyo. Tanamin aduda kami mat idi a pinadpadigwan. Thank you, Amare. Oh, alam da iti sidain nyo kin ni kumpare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.